Tsuas ntxiv ntawm no yog lawv tham txog peb cov Hmoob na yom. No peb cov Hmoob uas peb nyob rau Nyab Laj teb no ces txoj kev no ces nws kuj tsis zoo tham os. Tham ntau los kuj yuav txhaum plaub. Cov nom tswv txoj cai nyob teb chaws no ces yog koj mus tham txog tej hauj lwm no ces hais tias yus yuam kev thiab yus yuav txhaum plaub thiab. Tab sis qhov no kuv pom tau hais tias peb Hmoob tus cwj pwm uas yam ntxwv thiab peb niaj hnub tos thiab peb niaj hnub vam ntawd sib muaj ua ntu zus. Qhov no thov txim rau cov kwv tij phooj ywg uas ho nyob txawv teb chaws ib yam li Amelikas teb uas hlob txiv nais phoo ntawd na yom. Cov uas thaum ntej yeej cia nom cia tswv, cia huab tais me nyuam huab tais ho tsis tau teb chaws nyob ho khiav tawg mus dua lwm teb chaws lawm. Es ib zaug no niaj hnub tham hais tias yuav ua teb ua chaw, yuav rhawv teb chaws, yuav rhawv haiv rhawv teb chaws Hmoob. Es niaj hnub los qhia thiab los hais tias kom Hmoob sib hlub sib pab, es yuav los ua teb chaws Hmoob. Kuv xav hais tias peb nyob li teb chaws Nyab Laj no, peb teb chaws Nplog liab thiab Nyab Laj liab, peb teb chaws Suav no na, ces peb cov teb chaws no mas luag muaj txoj cai tsis tso kev ua li ntawd, tab sis nej cov mus rau teb chaws vam meej, mus rau cov teb chaws uas thaj yeeb, nej twb ua tau, nej twb tham tau nrov doog diaj li ko. Yuav kom yus paub hais tias yus khuv xim lub teb chaws npaum li ntawd, es yus xav txhawb tsa yus cov Hmoob tiag tiag, yuav xav los rhawv haiv, yuav xav los ua kom tau yus lub teb chaws rov qab rau yus haiv neeg Hmoob nyob. Cas yus ho tsis txawj ua? Raws li yav tag dhau los no mas kuv tsuas pom peb cov Hmoob uas nyob Nyab Laj teb no na, es hnov luag tham hais tias yuav muaj ib tug huab tais yuav los rau qhov ntawd lauj, yuav los rau qhov tod lauj. Tsuas pom luag ua puas niam txiv puag thaum me me, pom luag ua puas niam txiv tias niam txiv yuav los mas tsuas yog sib dag noj dag haus, sib ntxias mus rau txoj kev tuag nkaus xwb. Yog hais tias yuav xav kom Hmoob muaj teb chaws tiag, ib yam li nej cov mus nyob rau Amelikas teb, teb chaws Amelikas ko na yom, yuav kom tsim nyog hais tias peb muab Amelikas hu kiag ua niam thiab txiv. Lawv yeej hlub peb cov Hmoob uas tau khiav mus nyob rau lawv teb chaws ko kawg thiab, lawv yeej hlub nej kawg nkaus li lawm. Tab sis qhov no raws li kuv pom yuav kom tsim nyog na yom, lossis yog yuav kom tsim nyog nej lub hwj chim thiab lub meej mom los mus tham thiab nqua hu hais tias yuav yuav Hmoob teb chaws rov qab. Peb Hmoob tsis yog tsis muaj teb muaj chaw, peb muaj teb chaws. Thaum ub peb muaj teb chaws raws li keeb kwm Hmoob, kuv yeej paub thiab. Tab sis peb raug Suav muab peb lub neej tshuav tshem, Suav muab peb raws tua, es peb twb tau swb rog nrog Suav lawm, es peb lub teb chaws thiaj plam rau Suav teb. Peb lub teb chaws Hmoob ces nyob Suav teb na, Suav txeeb tau lawm, Suav yuav lawm, ces Hmoob thiaj khiav ua sab ua sua tawg teb tawg chaw los mus tuag hav fab hav tsuag, los mus tuag puv roob puv hav, los mus rau Xov Tshoj teb no hla dhau los mus rau Nplog teb. Nyob li xub niag muv uas mus so qhov ib ntus mus so qhov ib ntus, ces ib co poob zoo rau qhov ntawd, ib co poob zoo rau qhov tod, ces ib txhia tawg mus puag Australia thiab Fab Kis teb lawm. Es zoo li pab niag muv uas ncaim faib tag, es tsis nyob ua ke, ua tsis tau ib xub lawm. Tiam sis kuv cia siab tias nej cov niam cov txiv thiab cov uas kwv tij phooj ywg nej mus nyob Amelikas teb, Amelikas twb hlub nej ne, Amelikas twb pab txiv nais phoo Vaj Pov, Peb muaj peev xwm coj tau peb cov Hmoob mus coob npaum li ko mus nyob rau lub teb chaws ko. Cas nej ho tsis ua kiag kom tau qhov uas yuav tau teb tau chaw ntawd mas? Peb Hmoob sij ua npau suav tias nws yuav muaj ib tug huab tais txawv hnub twg yuav los saum ntuj los, yuav los coj tau peb Hmoob thiab yuav los ua tau lub teb chaws rau peb Hmoob nyob. Tsis muaj ib sim neej li na tus huab tais na. Koj yuav tau teb tau chaw, koj yuav tsum yog tus tib neeg xya tawm hauv niam lub plab los na. Es koj yuav tsum yog mus kawm txawj kawm ntse kawm ntaub kawm ntawv siab npaum li luag lwm haiv neeg uas luag muaj teb muaj chaw. Es koj yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab cwj tau txoj kev txom nyem tshaj plaws li, es mus nug xyuas seb luag lwm lub teb chaws luag ua li cas luag ho tau teb tau chaw, es luag thiaj tau teb tau chaw nyob es mus kawm rau luag lub teb chaws ntawd, kawm luag txuj luag ci kom tiav yus los ua mas. Es mus kiag rau khuv xim yus teb chaws tag npaum li ces mus kiag rau teb chaws Amelikas ces Amelikas twb hlub ne, twb pab ne. Es twb pheej nug Hmoob hais tias nej puas xav yuav nej lub teb chaws tiag tiag, nej puas sib hlub tiag tiag, nej puas xav ciaj ib haiv neeg tiag tiag. Es luag twb niaj hnub nug li no rau yus ne. Yog ho tsis kom Amelikas pab yus kiag, thwv ib, pab yus qhia kev txawj ntse rau yus, qhia ntaub qhia ntawv kev kawm ntawv rau yus. Thwv ob tuaj yuav tsum muaj neeg kom txaus txaus. Thwv peb tuaj ces ho tsis mus kawm ua riam ua phom tsim mos txwv, es yuav yus teb chaws ntawd rov qab ces seb leej twg yuav tau yus teb chaws, muab yus teb chaws txeeb lawm ces seb luag cov neeg uas lub teb chaws ntawd muaj npaum li cas leej muaj npaum li cas tus ces yus tsim npaum li cas txheeb npaum li cas vam mos txwv ntag ho. Seb luag lub teb chaws uas luag txeeb tau yus lub daim av ntawd lawm seb luag muaj npaum li cas lub nyuab hoom, lub dav hlau ces yus tsim kom tshaj 10 npaug li ntawd lub xub mos txwv uas loj tua rab phom loj tua npaum li ntawd rab phom loj tua kom yeej luag ntawd. Daim av hauv ntiaj teb no kuv qhia rau nej tias koj tsis muab koj cov ntshav coj mus pua kom ntxaum kiag tag nrho thooj av ntawd mas koj yeej tsis tau thooj av ntawd ib sim neej li. Luag txawm tias txeeb tau ntawm koj mus los thaum luag twb muab luag roj luag ntshav pua los lawm, ces no koj yuav rov qab yuav los koj yuav tsum rov qab muab roj ntshav coj mus pauv los xwb thiaj tau nyob. Leej twg ua tsov ua rog lwj qees tua neeg es muaj peev xwm txeeb tau mas tus ntawd thiaj tau av nyob xwb. Tag nrho cov niag huab tais cov niag teb chaws nyob ntiaj teb na, yog lub teb chaws ntawd tiam neej tsis muaj leej twg txeeb li mas tiam neej luag tsis muaj tsov rog li os. Tab sis cov teb chaws uas luag txeeb li peb Hmoob daim av no lawm mas koj txhob xav hais tias koj mus zaum hais cai xwb es koj yuav tau av ib hnub li lawm. Koj mus zaum piav cai xwb es luag yuav muab av rau koj, tsis txhob tos ib hnub li. Es koj tsis txawj ua nyuab hoom los koj txhob xav tias koj mus thov es kom lawv pab nyuab hoom lossis kom lawv pab phom lossis kom lawv pab mos txwv, tab sis mas koj tsis txawj ua, ces thaum luag pab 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 rau koj, es luag riam phom yuav tag ntawd luag tsis kam na. Thaum luag tsis kam pab rau koj lawm ces thaum ntawd koj tsis txawj ua ces thaum ntawd koj kawg swb tso. Es zoo li nim no teb chaws Triều Tiên, teb chaws Yij Puj, peb Hmoob mas yog peb txawj ua tej ntawd mas, txawj ua riam ua phom, txawj ua dav hlau, txawj ua tsheb maiv, ib puas tsav yam mas peb ua zoo npaum nkaus li haiv neeg Yij Puj. Peb cov Hmoob nyiam zoo thiab npaum li ntawd, peb tsis lam ua dag ua do ua dig es ntxias nyiaj. Ua yam twg mas ua kom khov li ntawd, ua kom zoo li ntawd. Peb Hmoob tus xeeb ceem yam ntxwv uas zoo coj li ntawd. Mas yog yuav yuav yus lub teb chaws tiag tiag, yuav ua yus ib haiv neeg tiag tiag, yuav kom muaj av nrog luag nyob. Thaum kawg nkaus ces koj hais cai tsis tau lawm ces luag tias koj muaj cai npaum li ko ces zaum no Yog tias koj nrog kuv tuaj tau yam no, wb ua qhov no thaum kawg yog kuv swb ces tso rau koj, koj swb ces tso rau kuv, txog thaum no ces kawg ua tsov ua rog xwb lam li cas. Txawm hais tias ntiaj teb no niam thiab txiv Amelikas yuav muab lub teb chaws rau yus los luag thaum ntawd luag yeej ntsia yus ntag lauj, luag yeej tias lawv hais npaum li ntawd lawm, seb koj puas muaj peev xwm tiag lauj, seb koj puas ua tau tiag lauj. Luag yeej ntsia yus saib yus yuav muab roj muab ntshav mus pua li cas xwb ntag na thaum ntawd na. Ces xav hais tias yus yuav lub teb chaws rov qab, ces yus yuav tsum muaj dab tsi thiab dab tsi no yus tsum txawj. Yus txawj ua tau riam phom npaum li zaum no teb chaws Triều Tiên na, Suav lawv, Amelikas lawv, nej twb mus nyob teb chaws Amelikas ne, nej twb txawj ne, nej twb tau mus nrog luag kawm txawj kawm ntse, nej twb vam meej, nej twb pom ne. Es nrhiav hauj lwm rau peb cov Hmoob ua, nrhiav hauj lwm rau peb taug thiab. Yog li ntawd nrhiav li cas? Tab sis qhov kuv hais tag los no mas nws lam hais rau nej cov uas kwv tij phooj ywg nyob Amelikas teb xwb. Peb teb chaws Nyab Laj no mas yog muab tham txog li no mas kuj yuam kev yuam cai na, txhaum kev cai os, tsis zoo tham. Tab sis no ces lam muab tham rau sawv daws mloog ua kev lom zem. Yog tham ntau ces kuv yuav ntau, ces kuj tsis zoo tham ntau. Ces lam tham li no rau uas peb cov kwv tij phooj ywg uas nyob txawv teb chaws, sim neej hnub los tham, yog tias ua tsis tau li kuv hais no mas so kiag, tsis txhob ntxias ntxias Hmoob thiab tsis txhob dag dag Hmoob kom Hmoob tuag rau hav fab hav tsuag, tuag los tsis muaj ntxa, tuag rau yam kev yam ncua peb twb pom ua ntu zus los lawm. Luag twb muab peb raws tua puag Suav teb los mus, puag tom uas Suav teb ua peb Hmoob teb chaws uas nyob ntawm Mongolia sab pem toj, ntawm ko los mus rau sab hnub tuaj, es thiaj khiav sab hnub tuaj los mus rau teb chaws ntsis nas nqis vaum, teb chaws uas toj tuag no teb tuag ntsis es nim no peb Hmoob tseem pheej hais dab neeg txog ib tug tuag tseem muab xa mus hla tej toj tuag no teb tuag ntsis ntawd los mus rau Nyab Laj teb no los mus rau Nplog teb, peb twb tuag txaus lawm. Ces yog ua tsis tau npaum li kuv hais no ces tsis txhob tham ntxiv na. Rau peb cov kwv tij phooj ywg os, ces peb yuav kom muaj noj muaj haus, peb kom peb lub neej zoo, ces peb tsum pauv peb tus xeeb ceem yam ntxwv uas peb coj es sib coj tau phem phem coj tau tsis zoo ntawd. Peb nyob lub teb chaws twg ces peb nrog luag khwv, nrog luag kawm luag tus ntaub tus ntawv teb chaws ntawd, kom peb txawj ntse li lub teb chaws ntawd cov neeg uas tus huab tais kav lub teb chaws ntawd txoj kev qhia kev txawj ntse ces kom peb tau noj tau haus, ua ib siab txhob nco txog yus lub teb chaws lawm. Yog tias peb tsis muaj qhov peev xwm uas yuav muab roj ntsha rov qab mus pua, mus pauv rov los ces txhob tos li ntawd na. Yog tias lub teb chaws nyiam no tseem vam meej thiab muaj riam phom ntau tag npaum no, yog tias tseem rov qab hais txog qhov uas muab roj ntsha mus pauv thiab ces xam peb Hmoob yeej tsis tau coob npaum li luag lwm haiv neeg li. Ntshe peb cov ntshav mus pua tsis tau daim av ntawd ntshe peb twb tu noob lawm. Ces tham li no rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, yuav tau noj tau haus ces nrog lub teb chaws twg nyob ces kawm lub teb chaws ntawd txuj ci. Ces yus txhob mus kawm ua dog ua dig nim mus ntxeev siab ua luag dab luag qhua lawm, nim mus ua luag yam neeg lawm, nim mus coj luag kev luag cai lawm, txhob li ntawd. Peb yuav los pauv siab pauv ntsws, peb coj peb txoj cai uas yog peb Hmoob li teej tug, tab sis peb yuav tsum hloov pauv thiab. Peb nrog luag kawm txuj kawm ci kom peb ntse ib yam luag ces peb ua tau noj, ces peb nyob lub teb chaws ntawd. Ces peb yuav mloog tej nom tej tswv uas lub teb chaws ntawd qhia, lub teb chaws ntawd hais ces peb tau zoo nyob tau zoo noj lawm ces peb muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj lawm ces lub neej ces yog kawg li ntawd xwb. Thaum koj neej nyob ces koj cia siab tias koj khwv li cas kom muaj nyiaj muaj txiag nplua noj. Thaum tuag mus ces xav hais tias mus nrhiav kom tau ib lub zoo looj mem kom mus nyob yeeb tim teb los yus tau zoo vaj zoo tsev nyob, tau zoo huab cua, tau zoo dej zoo av kom yus lub neej tuag mus ces nqaij daim tawv mus rau hauv av luaj, nrog av luaj sib tw ua neej los, ua neej nyob av luaj pua los ho tau zoo. Tsis txhob txom txom nyem no xwb hais, txawm ib txhia mas luag tias kom tuag mus ua dab es tau zoo no tab sis tsis yog mus ua dab os. Koj tuag muaj tus ntsuj plig faus rau hauv av lawm ces tus ntsuj plig yuav nyob hauv av ko mus ces nws yuav khwv noj khwv haus ib yam li yus nyob saum yaj ceeb no thiab ces kom nws tus ntsuj plig ho khwv tau noj tau haus. Es zoo li thaum koj neej nyob koj nyob saum yaj ceeb no, koj tau zoo quas vaj quas tsev ces koj khwv tau ua yam twg los nce tes ces kom yus tau noj tau haus zoo li ntawd xwb na. Ces yog koj mus nyob tau tej qhov phem ces roob hav tsis zoo ces koj tsis tau zoo huab cua, tsis tau looj mem ces koj ntsib ntsib teeb meem koj raug raug muaj mob muaj nkeeg, koj li ntawd ces yus txom txom nyem. Ces kawg nkaus ces lub neej ces qhov no xwb. Ces hnub no kuv Yaj Pov Txam xeem Thoj nyob teb chaws Nyab Laj los ntsib kwv tij neej tsa sawv daws li no xwb. Ua tsaug ntau, sawv daws noj qab nyob zoo.